Léif Dammen an Häre vun der Press, ech duerf Iech dann hei op äis Pressekonferenz Iech hei begréissen. Pressekonferenz, wou mer Iech de Wahlprogramm fir d'Wahle vum 14. Oktober virstelle wëllen. Vun deene Wahle vum 14. Oktober hänkt et of, op wéi e Wee et an den nächste Jore fir Lëtzebuerg geet. D'adr huet an dësem Programm eng kloer Sprooch schwätzen. Och wenn Lëtzebuerg viru groussen Herausfuerderunge steet, fäerte mir net, fir an deem Programm couragéiert a villäicht net ëmmer esou kamoud Propositiounen ze vertrieden. Déi gréisst Fro, un där och all aner politesch Entscheedungen hänken, ass déi vum Wuesstum. Dat si mer äis bewosst. An d'Fro ass, Wëlle mer ëmmer méi? Méi Wuesstum, méi Suen, méi Vakanz, méi e groussen Auto an esou virun. Wëlle mer awer och méi Stau, méi deier a méi kleng Wunnengen, méi grouss Réckstänn beim Upasse vun esou wichtegen Infrastrukture wéi d'Spideeler an och d'Senioren an d'Fleegeheemer? Si mir äis och wierklech bewosst, datt esou e Wuesstum op Käschte vun äise Kanner a Kandskanner geet, wou mir elo schonn iwwert d'Liewensqualitéit kloen a wou mer Abéissungen hunn. Net méi spéit wéi virgëschter gouf bei der DP am Kader vun hiren Iddien iwwert de Wuesstum d'Fro vun der Enteegnung opgegraff an ausgeschloss, soulaang wéi aner Moyene bestinn. Dat erënnert een un 2013, wou déi selwecht Partei eng Hausse vun der TVA ausgeschloss huet, soulaang nach aner Moyenen do wieren. An et hat mol kee Joer gedauert, bis mer d'TVA erhéicht kritt hunn, ganz besonnesch am Logementssektor, wat zu enger Verdeierung vu 14 Prozent vun alle lokative Raim hei zu Lëtzebuerg geféiert huet. D'adr huet dofir dëse Programm op eng Prämiss opgebaut, de verantwortungsvolle Wuesstum. Dëst heescht konkret, datt bei all gréisser Entreprise, déi nei an d'Land komme soll, genee analyséiert gi muss, ob dës dem Land och méi Virdeeler ewéi Nodeeler bréngt. Äis Wisen, äist Waasser an äis Loft si wäertvoll Ressourcen, déi net onendlech sinn an déi et fir d'Zukunft ze erhale gëllt. Nei Aarbechtsplazen ännere wéineg um Chômage, dat hu mer déi lescht 5 Joer gesinn, bréngen awer méi laang Staue mat sech, wou dach den ëffentleche Verkéier esou schonn aus allen Néit platzt. Et ginn zënter Joerzéngte manner Wunnenge gebaut, wéi der gebraucht ginn. Et si ronn 11.000 Awunner, déi mer all Joer hei an d'Land nei kréien. An och déi Leit vun hei grënnen nei Stéit a brauche Wunnengen. Awer mir baue mol net 3.000 Wunnengen d'Joer. Et gëtt dowéinst fir d'ADR nëmmen eng eenzeg Léisung, de verantwortungsvolle Wuesstum. D'Evolutioun aus deene leschte Joerzéngte stellt Lëtzebuerg och elo scho virun engem anere groussen Defi, d'sozial Kohesioun. Hält Lëtzebuerg iwwerhaapt nach zesummen? Géife mir haut nach solidaresch d'Stolkris aus de siwwenzeger Jore vum leschte Joerdausend duerchstoen? Hält just de Räichtum vum Land äis nach zesummen? Wat maache mir haut, wenn dësen duerch eng aner Wirtschaftskonjunktur a Gefor ass? Dowéinst ass et fir d'ADR d'Integratioun immens wichteg. An d'Integratioun ka fir äis nëmmen iwwer d'Lëtzebuerger Sprooch geschéien. Dowéinst sti mir fir eng Stäerkung vun eiser Kultur, Sprooch an Identitéit. Mir setzen alles drun, datt déi verschidde Kulturen net laanschtenee liewen, mee mateneen. Et muss awer och esou bleiwen, wéi e bal 80 Prozent vun de Lëtzebuerger dat am Referendum verlaangt hunn, dat d'Lëtzebuerger selwer an eleng iwwer d'Zukunft an hir Vertrieder an der Chamber bestëmmen. E weidere Pilier vun eiser Zukunft ass d'Famill. Och hei sëtzt d'ADR an hirem Wahlprogramm Schwéierpunkten. Mam Elteregeld sëtzt d'ADR sech dofir an, datt d'Familljen de reelle Choix kréien, ob si hir Kanner doheem erzéie wëllen oder sech fir eng Crèche entscheeden. Mat dësem Programm wäert d'ADR keng Wahlkaddoen verdeelen an och net mat der Strenz iwwer Land zéien, mee mir wäerten do hëllefen, wou Nout ass. Lëtzebuerg brauch net no de Stären ze gräifen. Mee d'Land verdingt eng verantwortungsvoll Politik fir e verantwortungsvolle Wuesstum. Dofir eise Slogan, Är Stëmm fir Lëtzebuerg, adr.